Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ni bakna, dakgimin da·alni video-de na·simang sing·atenga saksa mande mo. Angni comment-ara maike gimaenga, gimaenga ine mijani sing·atengachim. Video-ko anga da·alo tariatenga mo. Angade jeba ong·china mo, saksaba ong·aikan, sakgniba ong·aikan, jeba saksaba sakgniba comment ka·aikan, angade video-ko tariataigen mo. Uni gimin, na·a nang·ni comment-kora maike na·a gimatenga. Mija bia aganatenga mo. Sir, angni comment-ara maike jegita ka·mangba gimaenga, gimaenga ine inenga mo. Bini video-ra comment nadojaenga na sakgipinni comment ka·gipa mo. Uni gimin nang·na video tariatenga. Dakeming na·a mingsako dakna gualenga mo. Uan important ong·a. Dakeming na·a je video-ko na·a upload ka·engachim a·bachengo, ua upload ka·miting somoioba na·a uako allow ka·e donna gita man·aigen mo. Indiba upload ka·manani ja·mano private ka·e na·a upload ka·bo mo. Private ka·e upload ka·ani ja·mano na·a iako nang·ni YT Studio-chi re·angemingna YT Studio napangbo. Dakeming je video-ko na·a upload ka·achim, ua upload ka·ani ja·mano, matchotani ja·mano na·a ua video-ko click ka·emingna na·a maimai dakna gita nanga, nang·na anga da·o screen-o mesokatgen mo, na·songna screen-o mesokatgen. Nang·nasan ong·aija mo, saksanasan ong·aija, uade important ong·e gimikan ong·gen mo. Uni gimin, maike nang·ni comment-kora nadoatna gita nanga. Nang·ni comment-ara maike gimaengachim, an·ching da·o video-ko niranggen, na·simangna screen-o anga on·atgen, dakeming na·simang screen-o niemingna na·song dake nina gita man·gen mo. Dakemingna, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode na·simang subscribe ka·e, like ka·e donna gita gualpanabe mo, maina na·simangni support-ko nanga. Aro na·simangna bilongen support ka·enga, uni gimin anga sakantikon mitela mo. Na·simangni support ka·anichi anga tang·dona gita man·enga ine anga da·alo nikenga. Dakeming na·simangni dakchakanina anga mitela na·simangko mo. Aro mikkangchiba na·simang dakchakangkugen ine anga ka·donga mo. Uni gimin sakantikon mitela na·simangni dakchakanina. Dakeming an·ching da·o video-ko na·simangna screen-o on·atgen. Screen-o niemingna na·simang dake nina gita man·gen mo. Nang·ni video-ni comment-ara maike gimaenga mo, sakgipinni comment ka·giparang maike nikjaenga, maike nadojaenga, nadogenchimoba gimaenga ine aganatenga mo. Uni gimin ia video-ko name dake nibo, ia video interest ong·na gita sienga mo. Maina YouTuber sakantinan ong·a, uade saksanasan ong·aija mo. Uni gimin nang·ni comment-ko maike na·ara gimako tarina gita nanga mo. Na·simangna screen-o on·atgen, na·simang screen-o nisona gita man·gen mo. Dakemingna na·songni YT Studio napangbo, dakemingna na·song skanggipa video-ko step-e ra·emingna, iano step-e ra·chengbone. Iano step-bo, dakemingna ini ja·mano ia allow all comment gipako step-bo. Uni ja·mano na·songnade ianosan dake mesokgen. Dakemingna na·song iano allow all comments gipao donemingna save dakatebo mo, unon ong·aino. Dakemingna da·alni video iasan, kan·dikgipa video-san ong·a, dake na·simang chakchike je video-ko nisoanina sakantikon mitela.